sifundisa kubo yayinto yokubana ngaba thina sinqula uThixo. Amen. Xa uchaza bona le nto yokunqula uThixo, it became personal. Amen. Kangangokuba bathi noba bakhutshiwe kwilizwe lakubo bamiswa noba kuphambi kabani na onqulwayo, kodwa babe beyazi ukuba thina sinqula bani. Hallelujah. So balibona uba ithole lihle lenziwe nee-measurements zalo zinkulu, and everyone has to bow apha kule golden altar. High ranks. But kwatsho ukuthi bona they have a relationship. They know uba to them i-worship it's life. Amen. And more than ukuba i-worship iyimpilo, bayayazi ukuba kunqula bani. Hallelujah. Ngoba xa sisiza kwi-dimension yokunqula, into enceda umntu egcina umntu ekunquleni kukwazi ukuba unqula bani na. Amen. Zininzi izinto ekumele kunqulise, okanye zininzi izinto ezinqulwayo ngabantu. Zininzi izinto abantu abanye bakhetha ukuzenzela oothixo babo. So into ebangela uba unqulo ibe lunqulo kukwazi i-object le yonqulo kumele uyinqule. So ke lucky enough i-object yonqulo yabo oShadrach noMeshach noAbednego yayingelo thole. Amen. Yayingathi bacula ingoma ethi kubo bonke oothixo akekho njengaye. So balibona ithole lihle kodwa kubo unqulo. So uNebukadnezar wababekela elithole legolide. But one thing that I like about them, bathi no bebeyazi punishment yokuba if asifuna ukukhothama apha ayikho into esibekelweyo sizawungena emlilweni. Kulaa mlilo bangena, khange bangene because banethemba loba sizawukhutshwa emlilweni, because i-confession yabo iye yathi kuNebukadnezar ungasibasela umlilo. Oh yes. Kodwa uThixo wethu esimkhonzayo siyamazi. Hallelujah. So ngamanye amazwi abesithi no ungasifaka emlilweni kodwa sikhonza uThixo nako. Ewe ungasibasela umlilo noba siyayazi uba uzawubaswa 7 times noba kwenzeke, but uThixo sinaye esimkhonzayo nguThixo onako. Amen. Now babesele beyinyusela yagraduate le revelation yabo ngoThixo, bathi uThixo wethu siyamazi nako. Yes. Kodwa noba uthe akasindisa ebona lenye i-highest level of worship le. Jesus. Asizumnqula ngoba ethe wasenzele into. So ungasifakeli ungawubasa umlilo, the pressure of the heat of the fire. Mhlawumbi izoba ngekuba masitshintshe ilanguage yokuba sithi sizawukhothamela wena, siyeke lo Thixo. Uba babe desperate for ukusindiswa bangangeni emlilweni kuphela, they were going to